Bib, adakah obat gasan batuk menahun lawan asmah bang? Tolong info bang, mudahan rezeki, pian rezekiannya, amin. Jadi kayak gini, kalau untuk batuk menahun, biasakan banyak makan nanas yang sedikit asam tapi manis, ya, asam manis lah itu ya. Jangan manis banget, jangan asam banget juga gitu. Jangan langsung dibasuh pakai air, biar aja berjam-jam seperti itu. Nah, terus yang terakhir, terus ambil bawang merah, ditumbuk, campur minyak zaitun, campur sedikit minyak kayu putih, oleskan di bagian tenggorokan. Nah, seperti itu. Terus kalau untuk obat asma, asma itu banyak berenang. Kalau capek udah mulai pening, berhenti sejam, nanti kalau apa berenang lagi, seperti itu cara terapinya juga boleh. Nah, terapi alami namanya, boleh. Nah, bisa juga kalau cacing tanah itu ambil banyak-banyak, tapi tanahnya tanah kering, bukan tanah lumpur atau basah ya, tanah kering ya. Itu digonseng, dicuci bersih, terus digonseng jadi bubuk atau jadi abu, nanti campur pakai air teh atau kopi juga boleh diminum seperti itu. Itu saja sih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.